Lawv txaus ntshai dhau na. Txaus ntshai tiag tiag, tua peb phom hu lawv xwb. Txaus ntshai dhau. Kuv tseem tshee tam no. Txaus ntshai tiag na. Kuv ces tshee tshee xwb. Kuv ces tshee tiag li tam no. Ua ib txoj khawv koob tas nrho rau, ua ib txoj khawv koob thiab. Txaus ntshai tas zog tab tom pib tsaus ntuj. Txaus ntshai lub zoo no tsis tau luag tuaj. Txaus ntshai tiag li, kuv hu kuv ib laus xwb. Tua phom hu, tua peb phom kuv tshee tshee kuv. Ub, txaus ntshai tiag, tsis tuaj laij zoo. Lub hav no muaj cov liab nrov, txaus ntshai na. Tua tas nyuam qhuav rau no, lub quaj kiag suab pem no. Tas kuv tua kiag phom no, kuv ua kiag khawv koob tas ces ntsiag ces kuv tua phom. Txaus ntshai dhau plaub txhob tas li. Zaum no zaum thib ob. Lub hav tseem muaj, txaus ntshai dhau, hav txiv yeem tseem muaj. Rov qab tua phom hu kuv niam yij xwb. Txaus ntshai dhau tuaj luag li. Txaus ntshai dhau. Txaus ntshai tiag li. Los tsuag no, ntab lais dhau. Tsuas cas sis los no kuv hais koj. Ub, txaus ntshai dhau. Ha, los tom no. Pem no. Ha, fab dua los pem toj mas. Txaus ntshai tiag tiag. Ub, kuv ces kuv nyob mas kuv tuaj tom no kuv nyob. Zaum no zaum thib ob kiag. Zaum no zaum thib ob kiag kuv ntshai. Ub, kuv ntshai kuv tua pom ob peb. Ha, txaus ntshai tiag. Ha, ntawm ti los pem toj pem no, los ntawm ko los pem toj no tsis tshua ntom. Kuv yeej los txog ntua. Ub, txaus ntshai dhau kuv tshee tshee. Ub, hnov luag tham dab neeg zaum no tiag tiag li zaum no. Zaum no zaum thib ob kiag kuv tuaj lub hav no mas ob zaug. Ub, txaus ntshai tiag. Tab sis tus no nws hem yus nws tsis ua cas rau yus thiab. No kuv mas zaum thib ob kiag, zaum thib ib kuv hnov quaj ncig kuv haib ces kuv tua ib phom tshoob rau ces phom kej ces khiav na. Ces zaum no ces, ub, txaus ntshai tiag na. Tseem muaj yawg tsis lam dag na. Kuv tau ua kiag ib suab pem no ces kuv ua khawv koob ib txog rau ces txawm ntsiag na, ntsiag ces kuv tua phom hu kuv yij, kuv txaus ntshai tiag. Los koj pem. Los pem no. Yij los tom no. Ntshai tiag. Xav lub hav no, thaum ntawd kuv txiv lawv, tus txiv ntxawm lawv yeej pom. Los koj, los koj tam no, los koj los pais, los no mas hab. Kuv yij los, kuv zov tsob txiv txoob no. Tsis tua dab tsi os, tua phom hu koj. Puas tas kuv tua ib tug txheeb tsis rog, yog thaum yuav tsaus ntuj no, kuv hnov koj tua dab tsi? Laiv os. Kuv hnov thaum yuav tsaus ntuj kiag, kuv zaum qhov no ces kuv hnov ntawm no ua yam liab yom, ua ib suab ntawd ces tag nrho ces nyob ib pliag ces ib tug nas nkais tom no nyuam qhuav ploj ntais, ua cas nkag nkag nkag, kuv xav mab tuaj, nkag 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 ntawm qhov kiag no, ces ntsia kiag ces twb siv xa qhov no. Tsis yog, kuv mag lwm thib ob ces lwm no. Txaus ntshai dua. Kawg kuv tseem tseem nrhiav nyiaj noj, ib leeg txaus ntshai dua. Ntshe koj tua mab lub hnub ua cas no, koj tua mab li cas no, tib si los. Mab noj thiab, tiam sis tus no mas lawv tias ib leeg mas muaj los thab yus. Nyias nrhiav nyias noj, teb chaws tiaj tus ua ntawd twb txaj muag li. Ntshe koj tua mab cas koj tua no tiav lawm, ntsia zog xwb sis pag, mab ho twb tseem los kab mab tim tsob txiv txoob tim xwb no. Cas tiam sis txog kawg hab tiam sis rov qab nphaj. Koj qhov ntswg no zog. To, to puag pem. Rab phom tuaj npeeb dhau. Muab sim phiaj peb phom nkaus. Tua noog peb phom. Tua noog. Tsis xuav, muaj yawg xuav xuav haus. Tseem yog muaj yawg xuav xuav haus tom no tuaj ces txog pem no ces ua suab pub pub no. Ces tus xuav huam xuav rau kuv ces kuv thiaj ua ntawd rau ntawd lauj. Xuav xuav huam rau kuv, ces kuv xuav teb. Ces yog kuv txhob xuav teb ces kuv lawv tua ib tug sai. Kuv xim tiag tiag, kuv xuav teb tas ces kuv tseem tshuab ntawd na, ces kuv txog no saib txog ntawm qhov tab qhov ntxhov ntawd na. Ces kuv tshuab kiag ntawd ces toog kag tod kib kag kib kag ces kuv mam dhia mus txog ces thau kiag lub xab tam tso kiag lub kaub rau hauv dhia dhia mus txog ces tsiab lug tsiab ntso av lawm xwb. Tsiab ntso av lawm ces kuv caum qab mus txog puag tod tsis pom dab tsi li ces ib soob khim tod kuv mus zov zov peb phom no nkais tsis raug. Ib nag ncuav tuaj thab kuv tas li tas li tas li. Thab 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 kuv, kuv tsis laib tua ces kuv khiav rov qab los ntawd. Zov ntawd yog tsaus ntuj mas qab mus pem sab tid, dab tsi toov laj pem ces tseg tuaj mus txog pem ces tuaj ob niag no kuv tua laib ces kuv dib dib noog noog ya los, dib noog noog ya los kuv teb phom ib tug noog. Cov mos txwv yuav tas tshuav kiag ob lub. Ces kuv rov qab los khaws noog no cas, thaum nram hav no cas cov noog tseem ya lawm rau tsob ntoo, ib tug tsaws siab tsawv lam tua. Koj tua mab lawm. Tua mab. Tej no quaj puag nrad ces tej los kib nkaj ces ua ob suab ntawm no, ua kiag ntawm kuv nraub qaum no toj zog, ces kuv cia tua phom hu kuv yij los. Txaus ntshai tiag, zaum no lwm thib ob tsev, nyias nrhiav nyias noj. Coj tuaj, twb tua peb phom puag tod. Peb tsev, peb tsev, tab lais, peb tom tub, peb sib ntsib dua, tshee. Txaus ntshai dhau na. Puag ta txaus ntshai npaum li qhov puag ta kuv hais rau nej na, kuv hais lus ces tshee tshee xwb no los ntsib kiag tus txiv ntxawm no thiab. Txiv ntxawm tuaj, lawv tuaj lawv qab tuaj no thiab. Lawv toj pig pag pig pag pem no, nej mloog. Wb hlawv toj ntawm qab pig pag pig pag tsis yog lam dag na. Tiag tiag li tsis dag li. Txheej niam no li tsis muaj dab tsi, tsis los rau pom haib tiag tiag. Zaum no zaum thib ob kiag na. Ntawm qhov saj kiag. Kuv tua ntau phom, kuv cov mos txwv twb tua yuav tas os. Kuv hnov tua ib phom ploj loo puag nram ub ntawd, ces koj mam tua ib phom. Tam sim no ntab lais dhau ces yuav pais puag tim chaw dos na. Ntab lais tiag. Txoj maim no yeej tseem muaj tiam sis mas nyias nyob nyias xwb thiab. Puag ta kuv yeej mag hnyav, ntshai rau kuv thaij tsis laib qhov nws ua ntawd.